Naimbag nga daw iti Domingo mga kabombo ti manen iti baro nga parang iti special feature tayo nga driving tips. Ita mga kabombo gapu pailaeng ta mapadpadaanan garod dayto nay panagngato iti presyo. Dagito nay produkto a petrolyo iti dayto nay nga lawas ay kada posible nga umato garod iti 3 saging nga na 4 pesos tunggal litro iti krudo wenno dagito nay gasolina. Katitagon daw importante nga maamuan mo dagiti kapada tayo nga drivers kasatno ba iti dayto nay panagtipid mga kabombo iti gasolina. Tamno kasta ket makatipid tayo mat iti kwarta nga igatgatang tayo iti daytoy. Umuna iti dayta mga kabombo no kasatno ba nga makatipid iti gasolina. Nang runa ng mga kabombo, kasapulan nga amuan iti kilometro nga tartarayan tayo iti inaldaw. As pangarigan iti balay, aging gana iti trabaho, agsundo ka dagiti estudyante, wenno agsundo iti asawa, tapno kas na makakalculate tayo mga kabombo, numano iti igasolina tayo iti may saldaw, wenno iti may nga lawas. Mayat nga diskarte mga kabombo, tiraramidin dagiti daduma, nga i-full tank da, iti dayto na garod tangke iti motor wenno iti luganda tapno kas naket mas natiptipid daytoy mga kabombo. Isu tiraramidin ti daduma agpa full tank da tapno kas naket makita da mamonitor da dayjan nay pailaeng mabawbawas iti tunggal aldaw nga panagmanmaneho dagitoy. So muna kasapulan nga i-calculate tayo, kalkulan tayo mga kabombo, mano ba nga kilometro, mano mat nga litro iti dayto nay magasgastar tayo iti tunggal aldaw. May kadwa mga kabombo, bawasan tayo dagiti unnecessary nga rides mga kabombo kas pangarigan ko mga malpasiti trabaho imbis nga agawid kan nga dagos ket adapay ti papapanam nga lugar. Liklikan tayo dagiti kas di mga kabombo nga di unnecessary rides na kung sa sa dinno ket makagasgastar tayo laeng iti gasolina mga kabombo. May mayat nga no hanmet nga importante iti papanan tayo ay ket han tayo latan nga papapanan daytoy no makamenos tayo iti gasolina mga kabombo. May katlo, kasapulan nga planuan iti papanan. For example gumatang ka agpalengke ka. Nasken nga ilistamon dagi dyan na amin nga ingredients, amin nga kasapulam iti kusina, amin nga kasapulam di tabalay nga gatangem mga kabombo. Tapno kas da awanan iti malipatam iti dayton nay pailaeng panagpalengkem. Gapu pailang tano da tinalipatam ay ket kasapulan manen nga agsubli ka iti palengke wenno agsubli ka kadagiti hardware nga gumatang iti daytoy. Isu may katlo mga kabombo nga palagip ay ket nasken nga siguraduan tayo nga nagatang tayo amin sakbay tayo nga agawid tapno awan iti subsublianan tayo mga kabombo nga tartarayen iti palengke. Sumaruno mga kabombo ket kitaan tayo dagiti makina, kitaan tayo dagiti karburador, kitaan tayo dagiti tagas iti tangke no addaman. Nasken nga i-monitor tayo, nasken nga check upan tayo dagiti tangke wenno dagito nay pailang karburador iti motor tapno masigurado tayo nga awan iti agted-ted nga daytoy gasolina. Tapno kas daket awan iti masayang mga kabombo. For example, ket nakaparking dayto na motorsiklo and then agpatpat nagdaytoy ket dagayam ti agted-ted dagayam ti agtagtagas mga kabombo ay nasken nga sukatan tayo dayta wenno tarenan tayo tapno maiwasan tayo ti gumastos makagastos pay iti dakdakkel nga gatad mga kabombo tapnohan nga sayang iti gasolina. So marunong nga tips mga kabombo tapno makatipid iti gasolina ay ket bawasan pailaang iti rides wenno dayto nay panagpasyar. Gapu pailaang tano adda dagiti barkada metten nga adda ti motorsiklo na ay tagaddakan iti Pangasinan, itagaddakan ti La Union, itagaddakan ti Ilocos nga agpasyar kayo ngam gapu tamang umina garod iti dayto nay pailaeng petrolyo tayo itagon daway ay ket may mayat nga liklikan tayo pailaeng iti agrides wenno nagpasyar-pasyar laket di garod saan nga importante daytoy. Ngam no importante ay ket kapilitan mga kabombo nga mapantayo garod met kadagiti nasa nga lugar tapno kasta ket awan iti panagbababawi.
Kan, iti best option mga kabombo, tapno makatipid iti gasolina ay kat syempre ag-commute. Gapu pa lang iti jeep mga kabombo, 13 pesos para iti dito na regular, 10 pesos or 11 pesos para kadag iti PWD senior citizen and the student. Iso nga no, saan mo kaya ti ag-gasolina? Ay kat ag-commute ka pa ilaang mga kabombo ngam. Syempre, pilihan tayo ti taxi, tamo tayo iti taxi, medyo nanginaday ta, pilihan tayo iti jeep mga kabombo, anusan tayo ti aguray, anusan tayo ti makisineksikan, anusan tayo ti mabasa-basit iti todo, ngam lakad di nakatipid tayo mga kabombo. Dagita laang, iti sumagmamano nga tips nga maitad ko, kada kayo mga kabombo, iti gundaway, kada ito nagarod panagnato iti presyo, iti gasolina. Naimbag nga pa mga kabombo, just yagina iti pagayam yo Bombo Jerwin Aquino para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo!